Dibenar-benarkan saja. Sudah nak finish ini, Dek. Dua kali lagi. Ya, nanti dah ini lepas. Minggu baru buka kan ini. Nah, dak lagi bebambu, Adek. Hari Minggu dak kebet lagi. Hari Minggu dak bebambu lagi dia? Iya, ya. Dak. Jadi dia cek-cek cak mano lagi? Kagek, iya, dia latih. Iya, sabar, sabar. Belum, belum. Kagek, eh. Basah gitu. Ini sudah urutan keberapa ini, Kak? Empat. Empat, eh? Nah, lah sudah bagus ini. Aku urus tangan, tak lagi kemana. Benjolnya dak katek juga sudah. Benjolnya hilang. Sudah hilang. Bagus ya. Nah, sudah bermata dua sudah. Beda kan kamu. Minggu ni, eh, buka. Nah, Wak, biar, Wak. Ah? Nah, Wak. Rendam ke tangannya. Rendam ke tangannya, Wak. Panas. Tidak, no, dak panas. Itu. Nangisnya cak ini dia sebenarnya. Kemarin sakit. Daun ni di atas ni. Urut kau, urut deh, urut deh. Nah, Wak. Urut deh, urut deh. Wak, nah, Wak. Nah, Wak, nah, Wak.